Hindi man amen apo di tangay Ilocos Sur, Santa Cruz Ilocos Sur, mga idol. Construction worker na bagkong. La apo. Detalye ka dito ay Region 1 tayo. Regional News with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. Regional. Agpalpalaingen iti ospital ti maysa a construction worker iti barangay Sidawen, Santa Cruz, Ilocos Sur, kalpasan ana bagkong naamuan at ti biktima ket agtawen 52 kan residente iti barangay Villahermosa idinto at ti suspect ket agtawen 40 ket siyam a residente iti barangay Sidawen. Masar ti report iti nailian na pulisya ket agin ina na ti biktima kalpasan ti panagamit at ti hollow blocks idito imbasidek ti suspect ket ditan nga nasut ti kutsilyo ket binagkong nan ti biktima. Imbatad ti nailian na pulisya ang nagliwas ti suspect kalpasan ti pasamak ken itaray iti kasitgan nga ospital ti biktima. Mapapati asigod asusik ti motibo ti krimen ken agtultuloy ti manhunt operation kontra iti suspect. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatok, RMN.